Kardom. Pini Karbi arat do-an atum aphan nelitum Matha Kerala channel pen puthot ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini ilitum Karbi angbong isi kachethangpik asarlamthe aphuthak le chethan-ik nang. Asarlamthe abangke ilitum bihek ako ahut ta arjulong-ik bomlo. Labangso asarlamthe ke ingnar bangtanglo Hemtap, teke bangtanglo Nopak. Lake pi aphansi kepudam-iklo. Lake tong sermong bidi kiri aphansi kepudam. Bonseta ilitum jat asai ta menmen klem un ma? Un-e. Ingnar vangham pulote ilitum Hemtap kim unji ma? Un-e. Teke nangchonham menmen Nopak kiri, lake phere meme alamlo. Labangke pirthe aron amatha kali. Ilitum non ningkreng ahut sok choratpo. Labangso asok ilitum ningkreng ahut ma ke-e kali. Lake ilitum ha barla ahut hai bai si cho-elo. Chiklo jonni jonthom aphi non ilitum choratpo. Lake pirthe aronlo. Bonseta ilitum ekai along ahut pen ke emek ingloklok tongsekot pini asai choklem nangkok titi, bidi jutdet titi. Pi apotlo, ilitum apor chepanahok apot, matha krang apot, apor pen klemkledet apot, kenangsot aka asai keklem nangji ta klemkledet apot. Labangso abi dokok apotsi ilitum sung nangkok. Labangso abi kedo ke ilitum Karbi akhei along chot kali. Pirthe along akhei do-an, monit do-an along ta labangso abi kedo. Muthe isi akhei along lechet tahai pu alam chot. Jongsi laso abi dokoklo pulote monit ke paphrang un-elo. Athema aporsi panohokdetpo ke. Apor amatsi avedetpo sai choklem ta. Majirso aporsi pini akam ma asai choklem nangkokpo, unji ma la? Un-e. Lasi laso abi kedo ajoine ilitum ekai along ason ason keme avarsai anta phlo-ikdetlo. Kelong nangji adim ta ilitum longdamdetlo. Lasi labangso abi kechepaveji aphansi ilitum bor-i nangkokpo. Bor-ilo pulote ilitum akai along ta ason ason akeme avarsai dengdun thek-ikpo, lapen rimdun thek-ikpo, lapen ripdun inglongpo. Kurvangthu.